ubu ni isaha 10 n'igice ku isaha mpuzamakungu ya GMT, isaha 12 n'igice mu Rwanda no mu Burundi. Muri kumwe na Florentine Kwizera. Amahoro ni kaze mwese abakunzi ba BBC Gahuza Miryango. Turi ku itariki 28 z'ukwezi kw'icenda muri 2022. Izi ni zimwe mu ngingo zigize ikiganiro cacu cyo kuri wa gatatu. Ikiza ca Ebola cadutse muri Uganda ngo ntishashotse kimenyekana kicigaragaza ku wafashwe ubwa mbere. Mu Rwanda ikibazo ca ruswa ifatiye ku gitsinda ngo kirakomeza kugaragara mu kazi, ariko hakaba aho bikaze kurusha ahandi. Muri private sector abatari aba leta nk'abashoramari ahandi twabisanze ni mu mashuri, ariko byagira muri kaminuza bigakabya cyane. Aha gatatu ni mu gutanga akazi. Muri Guinea wahoze ayobora ubutegetsi bwa gisirikare Musa Dadis Kamara ariko arakurikiranwa ku caha c'abantu biciwe muri stade muri 2009. Tubafitiye n'amakuru y'inkino ndetse n'ikiganiro baza muganga. Muri iki kiganiro gihagarikiwe na Prudence Ngiyumva. Idonido kuri ivyo byose ni mukanya mumanze mutega amatwi amakuru yo hirya no hino ku isi avugwa hano kuri BBC, mushikirizwa na Mark Niyonkuru. Umushikiranganje w'ukwivuna abansi wa Denmark yavuze ko imiringoti ya gazi bita Nord Stream ica muri Baltic yatobowe n'ivyaturikijwe cane, vyateguwe mu bwitonzi bwinshi. Umukuru ajeje imigenderanire mu muryango wa Buraya yemeye ko hazoba ugusubiriza mu ndumane gukomeye kandi kumvikanywe kuri uwo wese azokonona inyubako ijejwe inguvu i Buraya. Hagati aho Kremlin yatesheje agaciro ico yise ugukwiragiza ububeshi kwabaye inyuma y'ivyo bitero. Ni inkuru ya Jessica Parker mushikirizwa na Robert Patrick Misigaro. Ukraine yihutiye kwagiriza Uburusiya ivyo yise igitero c'iterabwoba atakimenyetso na kimwe itanze. Abandi barongozi ba Buraya baseye n'abatenyenya kuko benshi bibaza igituma Uburusiya bwo kwiyononera imiringoti yabwo kandi butayikoresha. Bamwe mu bihuzo tuntu n'utundi bibaza yuko bishobora kuba ari uburyo bwo kwerekana ubushobozi bwo kubangamira inyubako z'amasoko ntanga nguvu za Buraya, mu gihe ishirahamwe rya Buraya ririko riragerageza kwirinda gukenera ibiva mu Burusiya. Uku guturika kwahuriranye no kugurugwa k'umuringoti mushasha uva muri Norvege ugashika muri Polonye. Mw'ijoro ryakeye umukuru w'urwego nyobozi rw'ishirahamwe rya Buraya Ursula von der Leyen yavuze yuko uguhungabanya n'ibigirankana uko ariko kose kw'inyubako zikoreshwa bizokwakirizwa ukwihimura ku rwego rwo hejuru. Ibiro vya perezida w'Uburusiya vyavuze yuko bitewe impungenge cane n'ukononekara kwabaye. Abahinga mu ihindagurika ry'ikirere muri Amerika bavuga ko imvura ivanze igihuhusi bise Hurricane Ian yakomeje yegera leta ya Florida kandi buhoro buhoro iriko iraja ku rugero rwa 5 n'umuyaga wo ku rugero rw'ibirometero 250 ku nsaha. Imvura y'umuvuduko ikomeye izatanguye kugwa ku nkengera z'ibahari Atlantique muri leta ya Florida, aho abanyagihugu batakurikije itegeko ryo guhunga amazu yabo bariko basabwa kuguma aho bari kubera biteye ubwoba gufata ingendo. Muri Kibahoho abantu babiri barapfuye bivuye kubera iyo mvura nyinshi bise Hurricane Ian. Hagati aho urwego rutanga amatara muri Kiba ruvuga ko ruriko rugarukana amatara yari yacitse hirya no hino ku mugwa mukuru. Mu Busuwise ikibuye c'urubura mu Busuwise ibibuye vy'urubura vyaratakaje urugero muri irici nk'uko bivugwa mu cegeranyo casohotse. Ikigo c'Ubusuwisi kijejwe ubuhinga kivuga ko ibibuye vy'urubura vyagabanutse ku rugero rurenga 6% ubuhombe. Ico kigo kibona ko bubabaje cane. Ibibuye vy'urubura ni kizige inza mu ihindagurika ry'ibihe kandi vyagumye bigabanuka cane mu myaka myinshi, ariko bashakashatsi bavuga ko ubushuhe bwo mu gihe
c'ubukanye n'ubwo muci vyatumye haba ubuhombe bukabije ugusumba. Ni inkuru ya Imogen Fox mushikirizwa na Prime Ndikumagenge. Kilometero kibe zitatu z'ibibuye vy'amazi canke glacier no kuvuga amaritiro y'amazi angana na miliyaridi ibihumbi bitatu zarashonze muri irici, bukaba ari bwo bwa mbere ibibuye vy'amazi vyo mu Busuwise bishonze kuri urwo rugero rusuma mbere n'urwo mu 2003 igihe haba ici rirerire kandi rishushe. Abahinga b'ibibuye vy'amazi bavuga yuko gutakaza 2% y'ivyo bibuye ruba ari urugero runini cyane. Uyu mwaka ho rero ukaba rwacitse kuri 6%. Ivyo bibuye vy'amazi vyo mu misozi ya Alpe ni isoko rikomeye ry'amazi n'umuyaga nkubuturuka ku mazi ku mugabane wa Buraya. Abahinga bavuga yuko ubu igihe camaze kurengana cyo gukingira ibindi bibuye vy'amazi bito bito, nubwo imyuka ihumanya ikirere yogabanywa buno nyene kandi ku rugero rufadika, kuko ivyo bibuye biriko bihura n'ingaruka z'ubushuhe bw'isi ku kiringo c'imyaka 2. Mu bishobora gushika bigenze neza cyane, kumbure ica gatatu c'ivyo bibuye vy'amazi birashobora kudashonga. Bigenze nabi cyane naho ivyo bibuye vy'amazi vyo mu Busuwise bizoba vyashonze vyose imbere yuko iki kinjana gihera. Komisiyo y'umuryango wa Buraya iriko irasabira umugwi w'ibihano 8 Uburusiya kubera ingwano iriko ikomeza muri Ukraine. Uburusiya bwaratanguye guhamagarira abasirikare b'intega bizoza bugabisha ibitero vya nucleaire kandi busa n'umaze kwigarurira uturere bwafashe. Komiseri w'umuryango wa Buraya Ursula von der Leyen yavuze ko ingingo za vuba zizoba zirimwo kubuza kwinjiza no gushorera mu mahanga Uburusiya, hamwe nuko ibihugu bitunze biza vyaramaze gufata igiciro bizogurira ko igitoro c'Uburusiya, igiciro kandi ngo kitarengwa. Ibihugu bitunze ndwi zovyo biza vyaramaze kwemeza ico giciro. Uyo mugwi w'ibihano 8 ukenewe kwemezwa n'ibihugu 8 n'ibihugu 27 kugira ngo uje mu ngiro. Florentine urakoze. Mark niyo nkuru kuri amakuru ya BBC. Nongeye kubaha ikaze uwahoze arongoye ubutegetsi bwa gisirikare muri Guinea Musa Dadis Camara ari mu rubanza akurikiranwa ku caha c'ubwicanyi bwahitanye abantu kuri stade muri 2009. Icaha we avuga yuko atari ico ko yera. Bana Camara nabo bari kumwe muri urwo rubanza bafashwe ku munsi wa mbere, bakaba bazoguma bafunze mu gihe urubanza rugikomeza kuburanishwa. Inkuru ya Mary Harper mwishikizwa na Yvette Kabatesi. Akanama mpuzamahanga kashinje Musa Dadis Camara uruhare rwihariye mu byaha no gutegeka ubwicanyi bwabaye hashize imyaka 13. Abatanga buhamya bavuze ko ingabo ndetse n'imitwe izishigikiye bari bafunze imiryango yo gusohokeramo ya stade batangira kurasa. Abantu benshi barishwe bacumitwa ibyuma, imipanga ndetse n'inkota. Abandi nabo barakandagirwaga. Abagore barenga 100 bafashwe ku ngufu. Hashize imyaka imiryango y'abapfuye isaba ubutabera. Kuba Guinea yarongeye kuba mu maboko y'igisirikare, hari ubwoba bw'uko abashinzwe umutekano bashobora gukwepa ibihano mu ruhare rwabo muri ubwo bwicanyi. Inkuru ya Mary Harper. Ishami ry'ishirahamwe mpuzamakungu rirejwe amagara y'abantu mu gisata caryo kiraba Afrika yo munsi y'ubugaragwa bwa Sahara rimenyesha yuko ikiza ca Ebola cadutse muri Uganda camenyekanye catevye. Amatohoza y'intangamarara yasanze uwoba yaranduye yanduje abandi yatanguye kugaragaza ibimenyetso mu kwezi k'umunani, ariko ntivyashoka bifatwa nk'ingwara ya Ebola. Abantu batari munsi ya 24 nibo bamaze kugaragara ko umugera wo mu bwoko bwa Ebola Sudan umaze guhitana abantu 4. Ni inkuru ya Rodha Ojambo mushikirizwa na Victoria Wonkunda. Dogiteri Patrick Otim ukuriye umugambi wo kurwanya Ebola muri Uganda yabwiye BBC ko imirwi ayoboye iri guhura n'ikibazo cyo kubona umuntu waba ataranduye iyo ndwara. Ibi ngo byatewe nuko igihe Uganda yatangarije ko yari ugariwe n'icyorezo cya Ebola, abantu benshi bari bamaze gupfa kandi n'abandi benshi bamaze kwitabira ibikorwa byo gushyingura.
Bwana Otim avuga ko bikekwa ko benshi mu bapfuye bishwe na Ebola. Iyindi mbogamizi abaganga bari guhura nayo ngo nuko ibimenyetso by'indwara ya Ebola bisa n'ibindi byorezo nka malaria na tifoyide bisanzwe byarabaye karande muri utwo duce. Nta rukingo rwa virusi ya Ebola ikomoka muri Sudani rwari rwaboneka kuko iyi virusi ari nshya. Urukingo ruriho ubu rwonyine ni urwa virusi ituruka muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yarizwi nka Zaire, yo yateye mu bihugu bya Afurika y'Uburengerazuba no muri Kongo. Imwumva ni BBC Gahuza Miryango, muradukurikira kandi no kuri Facebook Live. Tugeze ku isaha 1:20 mu Rwanda no mu Burundi. Turakomeza na makuru ya BBC Gahuza Miryango, twerekeza mu Rwanda ahishira hamwe Transparency International rimenyesha yuko muri ico gihugu hakivugwa ikibazo ca ruswa mu kazi. Umukuru wa Transparency Rwanda avuga yuko ico curesha ico kibazo ari ukorosha gusumbya amategeko agenga ibimenyetso bisabwa, nubwo yemera yuko hari ubushake bwa politike buboneka bwo kugwanya iyo ruswa ishingiye ku gitsina. Avuga ko aho ruswa ifatiye ku gitsina igaragara kurusha ahandi ari mu bikorera utwabo mu mashuri cyane cyane muri kaminuza, hamwe rero no mu bashoramari canke abashaka kuronka akarusho mu kazi. Immaculée Ingabire yambwiye yuko mu cigwa ca giheruka gukorwa mu gihugu ku ncuro igira 4 basanze abashobora guserura ico kibazo batera biyongera nubwo kikihari. Immaculée Ingabire: si ubwa mbere dukoze ubu bushakashatsi, ngira ngo ubu ni nk'ubwa 4. Iki kibazo kirahari, kirakomeye, kuko urebye imibare tuba twabonye ni miremire, ariko kandi ukaza kwibuka ko hari n'abatabivuga. Ni ikibazo rero gikomeye gisaba guhagurukirwa n'inzego zose bireba ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange. None hari aho muba mwarabonye kumbure biba bikabije gusumba ahandi? Muri private sector abatari aba leta nk'abashoramari, ahandi twabisanze ni mu mashuri, ariko byagera muri kaminuza bigakabya cyane. Aha gatatu ni mu gutanga akazi cyangwa se kuzamurwa mu ntera cyangwa guhabwa andi mahirwe mu kazi, nko kuba wajya mu mahugurwa, ibintu nk'ibyo. Aho hatatu niho bikomeye cyane. Mwavuze namwe ko atari ubwa mbere mukora isuzuma nk'iri. Iki kibazo kiragabanuka canke kiriyongera? Twe turizera ko kigomba kugabanuka, kuko noneho icyo twabonye mu bushakashatsi bw'uyu mwaka, urumva COVID yari yaranatubujije, twaherukaga ubwo muri 2017, ariko icyo twashimye noneho ababivuga, abaduha amakuru ni benshi kurenza mbere. Ni ukuvuga rero ko abantu batangiye gushira ubwoba no gutinyuka bakabivuga. Turizera ko ari kimwe mu bizatuma kigabanuka cyane, kuko ubundi kubibonaho amakuru byari biruhije pe. Ikibazo cya mbere tugira ni uko ibimenyetso biraruhije cyane, ariko iyo tugize Imana tukabibona, bahita babikurikirana, uwo muntu akaba yashyikirizwa n'ubugenzacyaha, ariko ntitumuvuga. Uwaduhaye amakuru ntitumuvuga. None ko itegeko rigenga gukumira ruswa mu bisanzwe riba riraba abantu babiri, uwayitanze n'uwayisavye? Aho rero haracyarimo ikibazo. Icya mbere ni uko ari uwayitanze ari n'uwayihawe, kuva buri wese yabonye icyo yashakaga. Hari uwashakaga iyo ruswa yayibonye, hari n'uwashakaga iyo serivisi nawe yayibonye. Bivuze rero ko abo ngabo ntibanabivuga bo rwose. Akazaza wenda kubivuga nyuma habayemo ikibazo. Kabaho rero n'abaza kubikubwira mbere ibyo bitaraba, ariko nabwo nta kimenyetso gifatika, kuko n'abariya bayisaba bagerageza kubihisha mu buryo bushoboka bwose.
mwasanze hokorwa iki kugira ngo iki kibazo ca ruswa ifatiye ku gitsina gicike burundu? Ni uguhindura itegeko, ibimenyetso bikoroshywa cyane. Gahunda ya leta yo muri policies n'amategeko ubona ko harimo ubushake bwa politiki, ariko mu mikorere n'imigirire ugasanga haracyarimo ikibazo cy'uko twese tutarabifata, twese abanyarwanda muri rusange ntabwo turabifata nk'ikibazo. Hariho bamwe bacyumva nta n'icyo bitwaye ahubwo. Immaculée Ingabire ayoboye Transparency Rwanda. Twerekeze mu Burundi aho umurundikazi Christine Ntahe ayoboye umuryango ujejwe gutabara imbabare Croix Rouge na Croissant Rouge muri ico gihugu aherutse gutorerwa kuyobora ishirahamwe ry'uwo muryango rigizwe n'ibihugu bigera kuri 32 byo muri Afrika bivuga ururimi rw'Igifaransa. Christine Ntahe yarasanzwe azwi ku ruhara rwiwe rwo gutabara abana bo mu ibarabara, igikorwa amaze mwo imyaka irenga 28. Kuva rero abaye umukorerabushake wa Croix Rouge muri 2009 avuga yuko vyamuhaye kubifatanya n'ico gikorwa camuhaye akazina ka Mama Dimanche. Christine Ntahe avuga yuko ico kibanza co kuyobora iryo shirahamwe ry'umuryango wa Croix Rouge mu bihugu bivuga ururimi rw'Igifaransa byo muri Afrika, Uburundi bugikesha ibikorwa bigaragara by'abakorerabushake bari ku rubuga mu gihugu. Si ikintu coroje kugira ngo abantu baserukira ibihugu 24 kuri 32, aho navuze ibihugu 32. Mugabo hari habari baje kaburorerezi ariyo umuryango utabara imbabare Croix Rouge mu France, mu Bubiligi, Luxembourg na Espagne no mu Butaliyano bari baje kuraba ingene bigenda. Urumva bari abantu benshi. Ibi bisigura iki ku Burundi? Mubona akarusho bishobora kuzana muri kazoza raka? Tubanze turabe kundu heze akarusho byazanye mbere gace gafatira no ku karusho ka kazoza. Ni ukuvuga yuko Uburundi abo bantu bwari ubwa mbere bazino bagize bati ubu turabonye Burundi, twahora dusoma, twahora twumva ibintu byo twumva, ubu rero turabonye amarealite. Ico ni cambere. Hanyuma muri kazoza burya Uburundi buzogenda bushikiriza ijambo hariya ku neza y'imigambi abunganizi bandi bashobora kukutwunganira, bakunganira n'igihugu kubera iryo jwi rigiye hariya hejuru igaseruka kure mu makungu. Kuko uri hahandi ugumye wicaye hahandi ntuzoronkeye nushikana ivyumviro byawe. Christine Ntahe benshi bari babazi mu bantu bakiri abana bo mu ibarabara babazi nka Mama Dimanche. Uno munsi hari abandi bakorerabushake basanzwe bakorera umuryango ujeje gutabara imbabare bahari mu Burundi, ariko hategezwa kuba hari impamvu babahisemo. Nizi je nakubwiye yuko je ndibaza ko batatoye umuntu. Ivyo nakoreye abana kandi ngikorera abana banje. Urabona ingwana gushika abana baje kuryama mu ibarabara, nkaba natanguranye n'abana gusa 15 ndabatumira ngaha muhira tugasangira kugira ndabibagize ayo mayarara bafungura. Ubu nkaba mfise abana 200 bafungura ngaha. Ubu nkaba mfise abana bari mu ibarabara by'ukuri bari mu makaminuza, abandi bari mu makaminuza yo hanze, abandi bari mu ndaro mu interna, abandi bahejeje iyi myuga, abandi bakiko bariga. Kugira ko mviza abana abuzukuru bashika nka 93 bavutse kuri abo bana bo mu ibarabara nyene. Urumva yuko ivyo nakora naho nari ndinjire muri uwo muryango utabara imbabare Croix Rouge ntibyanangoye n'ukumva ko ntegerezwa kuja muri uwo muryango wagutse, niyumvamo nanje, niyumvamo yuko no kwinjira ngafatanya n'abandi nkiyungura ivyiyumviro nabo bakanyungura. Iyo wanagumye muri abo bana banje gusa muterere kinama niho cane mbandi kibari kumenya. Ubu rero byaravanze bivanganye na mizo za Croix Rouge, umuryango utabara imbabare Croix Rouge bifatana nuko ari je natewe teka simvuga yuko ndusha abandi ibisabwa canke iki, niteka kandi riva ku Mana. Kandi sinzo bishobora jenyene, icegera canje nuwo muri Chad, hariho ubundi wo muri Cape Verde, hariho uwo muri Senegal, hariho muri Congo Brazza, hariho muri Republique Centrafrique. Umwe sinzo ndi jenyene mugabo ego ninjewe ndiheje, ariko nta muntu akora wenyene.
Christine Ntahe ayoboye komite ya Croix Rouge na Croissant Rouge mu bihugu byo muri Afrika bivuga ururimi rw'igifaransa. Reka ubu naho duha umwanya Yves Bucana mu makuru y'inkino. Amakuru y'imikino nyahere mu Rwanda, ikipe y'igihugu y'umupira w'amaguru Amavubi y'abatarengeje imyaka 23 yarayitsinze Libya ibitego 3-0 mu mukino wo kwishyura wabereye kuri stade ya Huye mu majyepfo y'u Rwanda, bityo ibona itike yo gukomeza mu kindi cyiciro. Byabaye nk'igitangaza ku batari bake kuko mbere y'umukino Amavubi yasabwaga kwishyura ibitego 4-1 yari yatsinzwe kuwa gatanu w'igishize mu mukino ubanza wabereye mu mujyi wa Benghazi muri Libya. Kapitani w'u Rwanda Niyigena Clement yatsinze ibitego 2 mbere y'uko Rudasingwa Prince ashyiramo igitego cya gatatu cyabonetse kuri penalty. U Rwanda rukomeza bitewe n'igitego rwatsindiye muri Libya. Amavubi y'abatarengeje imyaka 23 azahura na Mali mu cyiciro cya nyuma kigana ku gikombe cya Afurika kizabera muri Maroc mu kwezi kwa gatandatu umwaka utaha. Nkiri kuri iyo mikino kandi kuri icyo kibuga cya Huye kuwa mbere, ikipe y'igihugu ya Tanzania y'abatarengeje imyaka 23 yahakiniye na Sudani y'Amajyepfo. Amakipe yombi anganya ibitego 3-3. Tanzania ikaba ariyo yatsindiye kuzakomeza kuko mu mukino ubanza wabereye Dar es Salaam amakipe yombi yari yanganyije 0-0. Sudani y'Epfo yifashishije ikibuga cya Huye kuko ikibuga cyayo muri Sudani y'Epfo kiri mu bibuga byinshi muri Afrika bitemerewe na CAF kwakira imikino mpuzamahanga kuko bitujuje ibisabwa. Hagati aho ariko mu gihe ku isi harimo gukinwa imikino ya gicuti ku makipe makuru y'ibihugu, ikipe nkuru y'u Rwanda Amavubi makuru ari mu gihugu cya Maroc ku munsi w'ejo yo yanyagiwe n'ikipe ya Saint-Eloi Lupopo yo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibitego 3-1. Lionel Messi yarayatsinze ibitego 2 ku ntsinzi y'ijana amaze kugira akinira ikipe y'igihugu ya Argentine ubwo yatsindaga Jamaica ibitego 3-0 mu mukino wa gicuti. Iyi ntsinzi kandi yatumye Argentine idatsindwa kugera ku mikino 35, ikaba iya kabiri ku isi nyuma y'Ubutaliyani bufite agahigo k'imikino 37 budatsindwa. Messi amaze gutsindira ibitego 90 Argentine mu mikino 164 amaze gukinira ikipe y'igihugu. Ni mu gihe rutahizamu Alvaro Morata yafashije ikipe y'igihugu ya Espagne ubwo yatsindaga Portugal igitego 1-0 ibona itike yo kuzakina imikino ya nyuma y'irushanwa ry'ibihugu by'i Burayi. Andi makipe amaze kubona iyo tike ni Croatia, Ubutaliyani n'Ubuholandi biteganyijwe ko buzakira imikino yose mu kwezi kwa gatandatu umwaka utaha. Mu kiganiro nacyo kuri wa kane twabateguriye noneho mbwira niba wafashe umwanzuro kuguma hano ukaruremesha cyangwa niba ugomba gutaha. Ariko ndataha rwose ndetse usanze maze gusezera pe kuko narinzi ko nshobora kuza gutaha ababyeyi batari bagaruka. None se uracyakora iki? Mbese undi byari ngomba ko ngaruka kukureba mute koko nkaho utaza aho ujya? Undi se narinzi ko uri bugaruke kundeba ko narinzi ko ndi bwizane. None se uracyategereje iki? Uracyategereje iki muri umuryango uzi ukuntu wagufashe nabi? Ni 12:45 kuri BBC. Ntimuze mutangwe rero, reka ubu naho duha umwanya Yvette Kabatesi yabateguriye ikiganiro c'abakenyezi. Mwiriyeho neza. Gasaro Dakita Diana ni umukobwa ukora umwuga wo kubyina no kubyigisha. Dakita wibanda ku njyana nyafurika zivanze amaze muri uyu mwuga imyaka 6. Twamusanze aho yigishiriza izo mbyino. And the 4 then back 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 back. Urumva urwo ruvange rw'imbyino mu rundi rurimi rw'amahanga bita Afrofusion yakuretinzwe n'abantu bo muri Ghana. Twibanda cyane mu mbyino zaho, hanyuma mu rwego rwo kubaka nawe ikintu runaka ugashyiramo izawe ukavangamo n'izo noneho mu baturanyi. Hanyuma izo ntambo za Kinyafrika cyane wibanda wenda kuzihe? Ikinyarwanda se? Ikinyarwanda hoye
nacyo ndagikora ndakibyina ariko ntago nkizobereyemo ntago nabasha kubyigisha. Hanyuma rero mu by'ukuri wigisha abantu bakuru batoya bimeze bite? Nigisha abantu bose abatangira n'ubizi gushaka kubikora nk'umwuga, ushaka kubikora nk'ukwishimisha, n'ushaka kubikora nka siporo. Mbona mukoresha imbaraga nyinshi, bisaba imbaraga? Byose ni ibintu wiga kandi ugomba nyine guha umwanya. Nimba intambwe ya mbere uteye ari ukugera muri iryo shuri, hari imyitozo mbere akugenera kugira ngo ikwinjize noneho muri cya kintu ari bukwigishe. Ese nuzamura ukuguru ukakuzamura cyane nturi buvunike, nta mitsi iri bucike, ibintu nk'ibyo ngibyo. Imbaraga yego biragusaba ariko nyine ni ibintu wubaka. Ni benshi bigisha uyu mwuga wo kubyina, wavuga ngo umwihariko wawe ni uwuhe ku buryo abantu bagusanga? Nkora imbyino natekerejeho, haba harimo n'iby'abandi ariko ahanini cyane cyane mvangamo n'ibyo na creating niremeye ubwanjye. Ni ukuvuga ushobora kuba uryamye hakavamo move cyangwa dance, hanyuma waba uri kugenda hakavamo ikindi, hanyuma kugira ngo bize guhuza bibyara ikintu undi muntu nakibona ari buvuge ati iki ntago nari nkizi. Mubo Diana yigisha kubyina harimo n'abarimu basanzwe bigisha izindi njyana. Yes, like that. So here, hano ubanza kano, like higiye kubakira. Ego, ubanza left leg yawe. 1, 2, 3, 4, 5. Amazina ni Serikale Papi Cedric, ndi umwarimu. Njyewe imbyino nkora ni mu rurimi rw'amahanga bayita hip hop. Ni imbyino zituruka muri Amerika. Nkatwe nk'abarimu b'abahungu bitabyorohera kubwira umuntu ngwino dukora, ariko abakobwa kenshi ntago abantu baba bari kuba icyizere, ariko njyewe nabihamya nanjye ndi umwarimu ariko mba naje mu ishuri rye ko bizi ko hari icyo azi njyewe ntazi. Gasaro Dakita Diana avuga ko kubyina yabitangiye ari muto. Natangiye kwiga kubyina, navuga ko kwa kundi umwana aba ari muto ashaka kumenya utuntu twose, hanyuma nkajya ndeba video cyane, hanyuma hakabaho no guhimba, hanyuma noneho birengaho mfata amasomo yo kwiga noneho kubyina no kwigisha. Ubu navuga ko hashize imyaka 6. Waje kuvamo umwarimu gute? Waje kubimenya cyane ku buryo wumva wanabyigisha? Ni ukuvuga iyo umenye kubyina bitangira abakuri iruhande umuryango bakubwira ati watweretse aka kantu, hanyuma nza no kumva ko ibintu nzi nabyigisha n'abandi. Hanyuma watubwiye kuko n'imirimo itandukanye ariko nibi byo kwigisha kubyina bintu bigutunze? Ntago navuga ko bintunze 100% kuko ndacyaba mu babyeyi, ariko bigira ibintu bice na bice bigenda binkemurira. Ziriya mbyino mukoresha mu mwigisha nk'abantu bakuru s'ababyeyi ntibashobora nko kubibona nko gushira isoni? Biratandukanye, ntago ari ugushira isoni. Ni ukuvuga ngo nimba ubyinnye hari message utanga, ubutumwa utanga. Nimba umuntu akubonye ubyina ahantu runaka yegura abyinnye, ese nyuma yo kubyina umeze uti? Daki, hari ingorane uhura nazo muri aka kazi ukora ko kwigisha injyana za Kinyafrika zitandukanye? Ingorane zirahari, ntago biratera imbere cyane mu Rwanda ngo nimba wenda utanze iryo somo habe haboneka abantu benshi bakeneye kubyiga, hanyuma noneho nibijyanye nabyita n'amafaranga, na mbere nta mafaranga yavagamo. Gasaro Dakita Diana wigisha kubyina injyana nyafrika zivanze, ni naha rero dusoreje muramukeho. Arakoze Diana Gasaro na Yvette baganira. Naha rero turangirije ikiganiro cyacu cyo kuri no mugoroba, tubabwire yuko muri Uganda ngo basanze ingwara ya Ebola yahadutse icigaragaza batashoboye gushoka bayibona. Mwumvise kandi yuko muri Gino wahoza ayobora ubutegetsi bwa gisirikare mu Sadadis Kamara ariko arakurikiranwa ku caha c'abantu biciwe muri stade mu 2009. Iki kiganiro mwagishikijwe na Florentine Kwizera.